Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Desire Hatungimana. Ndabaye mwiriwe mwebwe mwese muteze amatwi radio RPA ijwi ry'abanyagihugu kaze murano makuru yo kuri uno wa gatanu igenekezo rya 9 ukwezi kwa mbere nayo akabagizwe n'izi ngingo nkuru. Muri komine Nyanza intara ya Burunga abasuma b'ibitungwa baragisibije aho mu kwiba babanza kugaranira mu nzu bene ibitungwa kugira babasahure atawamira nayo muri Bubanza mu ntara ya Bujumbura avuga ubusuma bw'amakonteri y'amazi n'amatara. Impunzi z'abarundi bahungiye mu gihugu ca Tanzania barabandanya gutotezwa nabo bakingiye. Umugambi IPD zigamibanga bamenyesha ko ari umugambi wa Tanzania isangiye na leta y'u Burundi. Murakurikira muri ano makuru Shovino mu Gwengezo arongoye uwo mugambwe nkuko mubimenyereye ku misi yose ya gatanu turabashikiriza ikiganiro dukingira ibidukikije turabira hamwe ingene uruzuba gononye ibiterwa mbumbarugo kuva mu kwezi kwa 12 umwaka uheze. Nongeye kubaha ikaze mukanyisase inkuru imwe mukwaye. Ano makuru tuyaherewe yajanye n'umutekano. Kuva muri uku kwezi kwa Kigarama guheze umutekano warongerejwe ku mupaka Burundi buhana n'ibihugu vya Kongo y'intwara rusangi hamwe n'u Rwanda ku gice cyo kuruhwa muri komine ya Cibitoke intara ya Bujumbura. Abanyagihugu bo ku mutumba wa Rukana ahashizwe ibirindiro bafise ubwoba n'amakenga ku mutekano wabo ushobora guhungabana umwanya n'umwanya. Inkuru tubaza Dinye Karondo. Kuva hagati mu kwezi kwa Kigarama ni umutekano watangwa gukomezwa mu gice cy'umupaka w'u Burundi ukora ku bihugu vya Kongo n'u Rwanda witwa Ruhwa muri komine Cibitoke. Ivyo bikaba byaragaragariye ku byinshi bw'abajeje umutekano bibonekeza ku mutumba wa Rukana ahashizweho ibirindiro bibiri nk'uko isoko ryacu ribimenyesha. Twebwe abanyagihugu ku mutumba wa Rukana zone Rukana turafise ubwoba bwinshi cyane muri iyi minsi bivuye ku kuntu abajeje umutekano baguma bongerezwa ku bwinshi bazanwa muri ako karere ku mutumba wacu. Hari position zibiri, position yo kwirabiro niyo ku Gitwe. Izo position zose ziriko abasoda benshi imodoka ziguma zisomba zizana abasoda n'abapolisi. Ibi rero bikaba bihagaritse umutima abanyagihugu muri ico gice aho bavuga ko bafise ubwoba ko umutekano wabo ushobora guhungabana isaha n'isaha nk'uko isoko ryacu ribandanya ribimenyesha. Abanyagihugu barantibuca bibaza ko umwana umwe ashobora kuba intambara ku banyabasoda baguma baza kukwishyura uko batahora baza baca bagira ubwoba. Hambavu y'izo ngingo zo gukomeza umutekano n'izindi ngingo zarafashwe aho abanyagihugu begereye ico gice bategereza gutaha imbere y'isaha 12 z'umugoroba. Ivyo abanyagihugu bavuga ko bizohungabanya ibikorwa vyabo harimwo n'ivy'ubudandaji. Arakoze Dinye Karondo. Abanyagihugu bo muri zone Mabanda komine Nyanza intara ya Burunga baratewe umutima uhagaze n'abantu batarashobora kumenyekana bibi bitungwa vyabo mu masaha yo mwijoro. Abanyagihugu bavuga ko abo basuma babanza kubugaranira mu nzu kugira bashobore gukora ubwo busuma atawo bakomakoma. Emmanuel Ndayishimiye aratubwira ibijanye n'ubwo busuma. Imihana ishika 8 ni imaze kwibwa n'umugwi w'abasuma bitwaje ivyuma muri quartier ya Kigwati ya mbere ku mugwa mukuru wa zone Mabanda muri komine Nyanza mu kiringo c'indwi zibiri gusa. Uwo mugwi w'abasuma batarashobora kumenyekana ubiba cyane ibitungwa hamwe n'ibindi bintu by'agaciro. Kabisa abasuma baza gatera mu ijoro mu mazu kiba bari inkoko bari impene ikintu cyose babonye basanzeho cyakamara bagatwara. Impene baziteye ku murango barayitwara ari ije nko mu mihana ishika 8. Abanyagihugu bo muri zone Mabanda bavuga ko uwo mugwi w'abasuma ubanza kubugaranira mu nzu kugira ushobore kwiba atakibakoma. Mbere uramaze gukomeretsa abantu babiri, umwe muri bo arakomereka cyane. Baje mu ijoro babanza kubugaranira indani mu nzu kugira ngo bibe batuje batekereje umba n'abantu abasuma bakwihoze ikibi bagenda n'ivyuma cyo kubita umuntu. Nk'abantu bari mu bitaro babiri aho yarabaye cyane gose bavuga ko mu bitaro bya Kiraho Bujumbura. Abo banyagihugu bo muri zone Mabanda basaba abajeje intwaro n'umutekano gukora ibishoboka byose kugira batuze uwo mugwi ugisibije mu kwiba abanyagihugu. Nitwashoboye kuronka Emile
Olivier Barengayabo umukuru wa zone Mabanda kugira agire ico ashikiriza. Arakoze na Emmanuel Ndayishimiye. Ubusuma bw'amakonteri y'amazi n'amatara bwabaye ndanse muri komine Bubanza mu ntara ya Bujumbura. Abanyagihugu baho bemeza ko biba amakonteri bakorana n'abakozi b'ishiramwe Regideso muri Bubanza kugira bace bazigurisha n'ababaha amafaranga y'umurengera. Inkuru ya Eloge Divelle Mesha. Ubusuma bw'amakonteri y'amazi n'umuyaga nkuba ku mugwa mukuru wa komine ya Bubanza bwatanguye kwibonekeza hagati mu kwezi kw'icumi mu mwaka uheze. Gushika bakaba bamaze kwibwa amakonteri y'amazi n'umuyaga nkuba yaba 10. Bamwe mu masoko ya Bubanza bamenyesha ko bakeka ko ubwo busuma bushobora kuba bukorwa n'abantu bafatikanye n'abakozi ba Regideso. Mu siguro zitangwa n'ayo masoko biravugwa ko amakonteri yibwa aheza gakorerwa icitwa transfer mu gifaransa agaheza gahabwa abandi banyagihugu. Amakonteri amaze kwibwa ni menshi ngaha ni menshi umva n'ikintu nikubyose bahanyine muri Regideso kuri konteri bo bacayigira transfer bakabigira indani kuko iyo uzi transfer iboneka iyo konteri wowe wayigurishije canke wowe transfer wowe canke bayikwatse z'ibipapuro z'inoti mugabo yavuye kuri we yagiye ku wundi. Abahaye amakuru RPA batomora ko biyumvira ko ubwo busuma buhagararirwa n'abakozi ba Regideso baba bagamije kugurisha ku mafaranga menshi amakonteri yibwe. Aha abo banyagihugu bakamenyesha ko ubukeneye ikonteri vyihuse atanze amahera y'igiturire ku bakozi ba Regideso ayironka vuba, mu gihe Regideso y'ubwayo itavyihutisha mu kuzitanga igasigura ko mu bubiko ataziriyo. Turabizi ngabo maze kugiye kugira duhange muri izo konteri ko nayo yihuta aca bayiguha bamenye bayikuye ubikora nk'umiliyoni na urabironka cyakwironka misi ibiri tunazimara imyaka n'amezi nuvuga ko bacagirisha transfer bakaca bayikura kuri naka bakashasha kuri naka. Amakuru ava muri bamwe mu bakozi ba Regideso aremeza ko ubusuma bw'amakonteri bw'imonogoje. Bamenyesha ariko ko batazi abo baba bari inyuma y'ubwo busuma mu bakozi ba Regideso kandi ko kwikeka kuri mu banyagihugu kumvikana. Kuri ubwo busuma bw'amakonteri y'amazi n'umuyaga nkuba uruganda rwa RPA rwarondeye kuri telefone Nzobonimpa Merize ajejwe kumenyesha amakuru muri Regideso kugira agire ico ashikirije. Yatwishuye ko amakuru afise yemeza ko akagwi kari nyuma y'ubwo busuma kahagurukiwe ko kandi hari n'abamaze gufatwa ariko barakurikiranwa n'ubutungane, ariko akaba atadutomara uko bangana. Ayo makuru ariko akaba ahakanwa n'amasoko ya RPA harimo na bamwe mu bakozi ba Regideso ishami ryo muri komine ya Bubanza bavuga ko atanumwe arafatwa kugeza ya mango kuri ubwo busuma. Ijambo ni gwawe, ijambo ni gwawe. Umwaka wa 2026 ugira wa 11 Uburundi buri mu ngorane zatanguye ari za politike, ingaruka zazo zitera zikwira mu bisata byose by'igihugu. Uyu mwaka mushasha abarundi bo witegamwe iki? Ingingo zifatwa, ibikorwa by'abategetsi hari cizere bitanga ko uyu mwaka abarundi bazoharongera gahengwe canke hari bimenyetso byerekana ko ingorane zishobora gutera zigwira. Abatumire ikiganiro ijambo ni gwawe cyo kuri w'Imana igenekezo rya 11/0 ni Leonidas Hatungimana, numwe mu banyepolitike bari mu buhungiro, akaba arongoye umugambwe PTT Girijambo. Faustin Ndikumana arongoye ishiramwe PASEM. Ikiganiro ijambo ni gwawe muzogikurikirana ikibiriraho ku mihoro itandukanye ya Radio RPA kuva igihe cy'isaha 12 z'umugoroba mu masaha y'Ibujumbura. Dutandukire amakuru ajanye n'impunzi. Leta ya Tanzania iriko irakorera amabi impunzi z'abarundi ziri mu makambi y'impunzi ari muri ico gihugu mu ntumbero yo kubandanya gushigikira intwaro y'umugambwe CNDD-FDD nk'uko yabikoze uwo mugambwe ukiri umuhari ugwana. Umukuru w'umugambwe IPD Zigamibanga abishikirije mu gihe amazu y'izo mpunzi amazi imisi asambugwa mu makambi ya Nyarugusu na Nduta kugira batahe ku nguvu. Shovino Mugwengezo amenyesha ko izo mpunzi zizobandanya zijanwa ku nguvu mu gihugu mu gihe ubutegetsi buhari utazoreka kubatoteza. Tanzania isa niyavyaye CNDD-FDD kuira kwisimu ikaturivuga uko ku buryo rero ibintu vyose cyangwa wari wese yoba adategere ingene Uburundi butwawe, Uburundi burongowe kuri Tanzania acacika umwansi. Rero mbega birinda bigera hajya kubera iki kandi hariho
ASER iri hajya tubamenyeshe yuko nta numwe mu ndongozi za ASER atari umutanzania ahabwa amategeko n'igihugu ca Tanzania n'ivyo biriko biraba ntawo kwitwaza ngo nta uburyo bwaraheze n'amategeko bahabwa na leta ya Tanzania kugira batoteze impunzi zacu ziri hajya birababaje cyane muri ino si ya none kumva ko umuntu w'impunzi akingiwe n'amategeko mpuzamakungu leta arimo cyangwa igihugu harimo kikubahuka kuja kubasamburira ko nk'ukumengo n'abantu ntibakira abantu nk'ukumengo nta gaciro bafise nk'ukumengo n'impene ziraho birateganya rero cyane uno munsi rero ikiri ngaho nuko leta y'u Burundi ikoranye na leta ya Tanzania bashaka kwica abo bantu baja hehe baja mu Burundi n'uburero bungahe abarundi bafise amashirahamwe mpuzamakungu eka ndetse n'ayaharanira agateka kazina muntu adasiba gutanga amaraporo y'impunzi zihunguka zashika mu Burundi zigashikira mu busho zigashikira kwicwa eka nyinshi zitazisura gufata inzira iyo zaje ziva ugasanga zisubiye muri Tanzania cyangwa mu bihugu bitandukanye nibareke rero abo barundi bibereho narijya mu gihugu cacu atantwaro nziza iharanga narijya mu gihugu cacu leta ihari ari leta irangwa n'inzigo irangwa n'ikibi irangwa n'ukwama iri kirasubira inyuma kwibutsa kuzura kaboze abo bantu rero bazokwamana ntaryo bishuzwa igituma bahunze mu makuru ajanye n'indero naho ingingo yafashwe na Bonamatari w'intara ya Gitega yuko abanyeshuri batangura igice cya kabiri cy'ishuri bambaye ibirato bifunze hose n'amashisheti yarashizwe mu ngiro ku mashuri atari make ya komine Bugendana iri muri iyo ntara abatashoboye kuronka ivyo vyambagwa barirukanywe ubu bakaba bari mu mihani wabo abavyeyi babo basaba ko baha umwanya wo kubirondera ariko abana babo batirukanywe ku mashure mugenzi wacu Elvis niyo mungere arabitubwira mwidonido iyo ngingo yo gutegeka ko ta mwana azosubira kwiga atambaye ibirato vyugaye n'amashesheti yafashwe na Buramatari w'intara ya Gitega Ribware bigira imana hari kuwa kabiri Kigarama abanyeshure bagira baje mu karuhuko ka Noel iyo ngingo ikaba yaciye itangura gushirwa mu ngiro ku mashure atandukanye muri indwi ya mbere y'igice ca kabiri c'umwaka w'ishure umwe mu bavyeyi barereye aho Gitega aravuga mu mashure yamaze gutangura kwirukana abana kw'ishure uko ibise bigenda n'ibise rusange adamutoyi amahoro n'abana muhira ingaruka z'uko kwirukana abanyeshure zatanguye kwigaragaza mu miryango itari mike kuko uretse ko ivyigwa biriko birabasiga kumvo zitanabavuye ko hari n'abashobora guhebeshwa ishure burundu kuko iri soko ribandanya rivyigana abanyeshure muhira bariko bariga abavyeyi benshi bavuga yuko abana babo birukanwe bagira bake babahebesha ishure niko leta isaba yuko abavyeyi babo bose ni gute ifata abana ikabakura kw'ishure ibirukanye ngo nuko batambaye ibirato kandi iyo nyine ibyo bukene buhari mu gihe iyo ngingo yafashwe hagati mu mwaka abavyeyi muri rusange basaba leta kubaronsa umwanya wo kwisuganya ku neza y'ibibondo vyabo na cane cane ko imiryango myinshi isanzwe yugarijwe n'ubukene butagira izina tubaravye n'ubukene sanzwe buri mu miryango aho n'ibintu vyo gufungura biba binagoye hari namwe amafaranga umuntu yokwikora kugira ngo aronke amahera yo gucaguranya ibirato twe nk'abavyeyi ico dusaba leta nirabe ibirabangiriye abana barambara ibirato barabambara hanyuma mu kwezi kw'icenda zotangurane niyo nteko nshasha yo ku mashuri kuko nabone bayifashe ihutihuti kandi bazi ingwani z'ubukene turimo kuri iyo myidogo y'abavyeyi uruganda rwa Europea rwarondeye Bigirimana Ribware incuro zibiri zose ariko turamukena twarondeye Havyarimana François aramutswa ubushikiranganji bw'indero ariko telefone yiwe yahamagara hakabura uwitaba arakoze Elvis niyo mwungere ishirahamwe fasha risanzwe mu byo rikora igitaho ivyerekeye iterambere rusangi ryakiranye umubabaro mwinshi kumva imyanda yo mutuzu twasugumwe kw'isoko ya Kavovo muri zone Mukike kuri centre bita Mayuyu yisuka hanze Patrice Sabuguheba arongoye ishirahamwe fasha avuga ko amagara abanyagihugu acaja mu kaga
kubera isuku rike. Tumutega amatwi. Twarababaye twumvise mu isoko ya Kavovu muri zone Mukike centre bita Mayuyu ubwiherero bwubatswe nabi, none imyanda mikuru, imyanda yose ikitembera habona, ekanye n'ivyamaze kuba bibi, ivyo bizi bigatembera kure mu yandi mazi meza, iminuko igaca hirya no hino, isaziki, bituma ingwara nyinshi terwa n'umwanda. Kuvyerekeye amagara y'abantu urumva birababaje kandi kuvyerekeye urudandazwa, kuko iyo soko yari soko ihuza uburere bwinshi. Aha turavuga nk'igice c'Imbo, igice ca Burambi, igice ca Muhuta, igice kinini ca Mutambu, igice ca Nyabiraba, kugira ngo nabo mu Kabezi baduga kuko baza kurondera ibintu vyinshi, hari ivyo badugana baza nabo bose abo mu Mugamba bakeneye. Igice ca Mugamba dufate nka Kwibaga, ba Mugongomanga, Bajenda, Rusaka, Mugamba n'ahandi henshi baza, kubera ko hahurira iyo mice yose, bamwe bose barazana ivyo badandaza, eka no gusuma bakaza gusuma. Kuva mbere aho habereye isoko y'ibitungwa, urumva ko abenshi bavimbo baca bahazana amahera menshi baje kugura ivyo bitungwa, bisigura yuko ahubwo n'uruhombo mu vy'amafaranga, mu vy'abadandaza, mu vy'abarimyi, aborozi. Patrice Sabuguheba avuga kandi ko ivyo biheza bikanadindiza iterambere, agasaba ko ubwo buzu bwa sugumwe bwosubirwamwo kuko iryo soko risanzwe ari rimwe mu yinjiriza leta. Hanyuma mu vyo gukingira ibidukikije, murumva yuko ubwiza bw'ako karere bwa zone Mukike bwari buhagaze aho nyene, ubwiza bw'umusozi Heha abantu bahora baza kuraba bagahita barihereza ico bofata ari co gufungura ari co kunywa, urumva ko baracika intege baza kuvyumva. Hanyuma hariho iterambere ryariko riraza mu bijanye na ba mukerarugendo ku musozi muremure wa Heha, ari umusozi usumba iyindi, urumva ko benshi iryo barabara n'iryo bacako aho hantu niho bahagarara, urumva n'umubabaro. Bisigura yuko hari ico sabwa abajijwe intwaro. Tugaruka ku makosa yoba yarakozwe mu gutanga iryo soko n'agahombo kaboneka, usanga no muri iyo soko nyene hariho n'ibindi bice bitakozwe neza. Ariko ubu duca dusaba intwaro ya komine Gwibaga, zone Mukike, bagerageze basabe ubundi buryo bwo guheza ngo bakore ayo mazu y'ubwiherero ahantu hasure hagira isura nziza, haboneke neza, abantu bahaca bose banezerwe, kuko murumva yuko ari kibanza cyari gifite akamaro kanini intara ya Bujumbura eka n'igihugu cose. Mu makuru ya politike naho leta y'u Burundi yasubiriye gutanga umuhango wo kuduza impamba ihabwa abakukuruke ikangana n'umushahara baronka imbere yo kuja mu zabukuru. Vyashikirijwe mu nama shikiranganji yabaye kuri uwa gatatu igenekezo rya ndwi 0 umwaka 2026. Jerome Niyonzima, umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi wa leta y'u Burundi, asigura ko uwo mugambi ugiye kuza urashirwa mu ngiro buhoro buhoro kugira ngo mukukuruke azoshobore gushikira impamba ingana n'umushahara yatasha agezeko. Kurikira Jerome Niyonzima, n'umunyamabanga akaba n'umuvugizi wa leta y'u Burundi. Harizwe intego y'ibwirizwa risubiramo ingingo zimwe zibwirizwa nimero 1 agakono ubusi 9 yo kuwa 14 Ntwarante 2022, risubiramo ingingo zimwe zibwirizwa nimero 1 agakono 12 yo kuwa 12 Rusama 2022 rikingira abakozi mu Burundi. Iyo yashikirijwe n'umushikiranganje w'akazi, abakozi ba leta no gutekaniriza kazoza. Leta y'u Burundi yarafashe ingingo yo kuduza impamba ihabwa umukukuruke kugira ngo iyo mpamba ingane n'umushahara yaronka imbere yo gukukuruka. Ivyigwa vyakoze vyarerekanye ko ivyo bitoshoboka ubunyene, ariko ko vyoza birakogwa buke buke kugira ngo impera n'imperuka umukukuruke azoshobore gushikira impamba ingana n'umushahara yatasha agezeko. Ivyo rero bisaba ko ibwirizwa rihari ribanza gusubirwamwo mu ngingo zimwe. Ido nido ry'ingene bizokogwa bikazotomorwa n'itegeko ry'umukuru w'igihugu. N'amashikiranganji imaze kwihweza iyo nteguro yarayemeje. Mu vyo yasavye hakaba harimwo kuraba amategeko ashinga urugero rw'amafaranga afatirwa ko mu gutekaniriza kazoza gosubirwamwo kugira ngo urwo rugero ruduzwe, maze iryo hangiro rya leta rishikwe ko n'ingoga. Muri iyo nama inshikiranganji kandi harapfunditswe yuko musitanteri wa komine ari wagiye kuza aragena abaganga batwara uburere bw'ubuvuzi, eka mbere
n'abayobozi b'ibitaro muri komine azobarongoye. Jerome Niyonzima umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi wa leta y'u Burundi ashikiriza ko mu ntara yose uburere bw'ubuvuzi buzaba butunganijwe hisunzwe imbibe shasha z'intara, amakomine, amazone hamwe n'imitumba. Dusubire dukurikire Jerome Niyonzima. Yizwe integuro y'itegeko nshikiranganji rishinga uburere bw'ubuvuzi hamwe n'ibitaro bibukukira yashikirijwe n'umushikiranganji w'amagara y'abantu. Iryo tegeko shikiranganji yije gushinga uburere bw'ubuvuzi hamwe n'ibitaro bibukukira mu ntara y'ubuvuzi yose. Uburere bw'ubuvuzi butunganijwe hisunzwe imbibe nshasha z'intara, amakomine, amazone n'imitumba. Komine yose igizwe n'akarere kamwe k'ubuvuzi canke tubiri. Akarere kose gafise igitigiri gitomoye c'amazone. Zone itegerezwa kuba mu karere kamwe k'ubuvuzi. N'amashiranganje maze guca hirya no hino iyo nteguro yarayemeje ibanje kuyunganira. Mu byo yasavye hakaba harimo ko abaganga batwara uburere bw'ubuvuzi n'abayobozi n'ab'ibitaro vya komine bogenwa na musitanteri mu ntumbero yo kwegereza ubutegetsi abene gihugu, ariko akamenya yuko afise uburenganzira bwo kugena ubuturuka mu yindi komine eka mbere no mu yindi ntara. Unawo ni wa mwanya w'ikiganiro dukingira ibidukikije. Mu kiganiro dukingira ibidukikije cyo kuri 5 igenekerezo rya 9 mwaka 2026 turabira hamwe ingene uruzuba gononye ibitegwa vyankenerwa kuva mu kwezi kwa 12 umwaka 2025. Umuhinga mu burimyi n'ubworozi anasanzwe akurikirana ibidukikije akavuga ko atagikozwe abantu bazopfa ari benshi biturutse ku nzara. Ikiganiro dukingira ibidukikije mu gishikirizwa na Balthazar Miburo. Dukingire ibidukikije. Dukingire ibidukikije ni ikiganiro gihamagarira abanyagihugu bose bisata bitandukanye kumenya ko ibidukikije ari byo soko ry'iterambere n'amagara meza ku bantu no ku binyabuzima. Ikiganiro dukingire ibidukikije mugitegurirwa mukagishikirizwa na Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu. Ndabaramukije inshuti bakunzi ba Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu, nongera ndabaha n'ikaze mu kiganiro dukingira ibidukikije cyo kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 9 ukwezi kwa mbere umwaka w'2026. Mu kiganiro cy'uyu munsi tubaganirira amaganya n'agahinda abarimyi bafise kubera uzuba rwatse kuva mu ntango z'ukwezi kwa 12. Abarimyi bo mu ntara zitandukanye igihugu bigenjeje gute muri ico gihe? Hari amakenga bagize ico gihe ku mwimbu bashobora kuronka mwirima ry'agatasi. Abafundi hari ico bafashije abarimyi muri ico gihe c'uruzuba rwo muri uko kwezi kwa 12. Leta yofasha cyane ubushikiranganji bw'uburimyi mu gihe nk'ico bofasha iki? Ivyo ni bimwe tuza kurabira hamwe mu kiganiro cyo kuri uyu wa gatanu, mukaza kugishikirizwa na Balthazar Miburo. Mu ntango z'ukwezi kwa 12 k'umwaka w'2025 uruzuba rwatse ahenshi mu gihugu. Abanyagihugu babirimizi mu ntara zitandukanye z'igihugu baganiriye na RPA bamenyesha ko ibiterwa vyononekaye kubera urwo ruzuba. Bamwe mu barimyi bo muri komine ya Cibitoke mu ntara ya Bujumbura baganiriye na mugenzi wacu Emmanuel Niyungeko barahagaritswe umutima mu ndwi zibiri za mbere z'uko kwezi kwa 12 umwaka w'2025 waraye urangiye. Berekana ko umwimbu w'ibiharage n'ibigori uzoba muke
c'ibitoki. Abarimyi bo mu bice bitandukanye vya komine c'ibitoki intara ya Bujumbura bavuga ko haheze indwi zitatu atanima ry'imvura babonye. Kubw'ivyo rero ibiterwa bigizwe n'ibiharage hamwe n'ibigori ngo vyatanguye kuma. Abo banyagihugu bagasigura ko uruhombo rushobora kuzoba runini bafatiye ku buryo bakoresheje muri iri rima. Umwe mu banyagihugu bo muri komine ya Cibitoke aravyigana. Ibice bibangamiwe cyane hariho mu kiyaya tweregarukana mu rugongo naho za miduha ab'inyange imirima nyene yarumye ibiharage ibigori nk'ahantu ho kurima wakodesha ibihumbi 300 canke 400 ucumva rero nk'ahantu ushobora gukodesha 1,200,000 urishaka abakozi urishaka imbuto usanga rero turiko dukora mu ruhombo ubu bari twiteze yuko iki kitogenda neza nko twabibona mu ntango mugabo kirashikorera amaboko kubera kubura imvura n'inzara numva aho kurikira tumaze kubona ko twari twiteze ko tugiye kwimbura. Ibintu vyifashe uko kandi mu mazona atandukanye agize komine Mpanda aho nyene mu ntara ya Bujumbura abarimyi twavuganye bashikiriza ko ataco biteze ku mwimbu. Ice vya Gihanga, Kagwema, kubandanya gushikazanya Mitanga komine Mpanda yose ukwezi kurakungumutse atama y'imvura iguye ibigori vyamaze kuma ibiharage vyamaze kuba inkwi Imana idakinze uwo mwaka ibara riragwa. Uravye ibigori vyari bihari uko turabona n'ukuntu bimeze ubu ntaco umuntu ariko ashayokora kubera umukuru w'igihugu afashe ibindi bihugu gutwara ibigori ahandi nawe nyene nasabe kugira ngo bamufashe hama natwe abanyagihugu tubone gushikirwa. Ku bijanye n'iyo myidogo y'abarimyi mu ruganda rwa radio RPA ntitwashoboye kuronka Eroge na Geneza musantero wa komine ya Cibitoke cyo kimwe na Leopold Ndayisaba harongoye komine Mpanda kugira ngo twumve ico babivugako. uretse aho mu ntara ya Bujumbura n'abarimyi bo mu ntara ya Buhumuza bamenyesheje nabo ko babangamiwe n'urwo ruzuba ico gihe akavura kakaba kagiye kuboneka ibiharage vyarononekaye urushurwe rwari rumaze guhunguruka ku rwego runini ibigori navyo ngo vyarabuze gatoyi hama baca bihutira kubishirako akavu ariko mu mwavu ngo ntiwanyegetereye neza kuko isi yari igumye cane. Ibiharage kwa rya zuba ryatse indwi hafi zibiri zagira ziheza uramuha iminsi nk'ibiri yonyene. Ibiharage vyari vyatanguye kuzana amababi ahishiye ajya ya mbere yari yatanguye guhishira urushurwe rwari ku bwa mbere rwarahungurutse ivyo bateza gushingamwo ibiti kugira bidugiye ku biti bimwe bitondera abantu ntibabaye bagishingira kubera haciye haguma ntihari hanabagaye nyene basha ubu kuva gatonyangiye baciye babagara ariko ugerageje kuraba nta biharage biriko aho jewe maze guca n'imiburiburi nta muntu yovuga ati ndarose ibiharage mfatiye nko ku rugero bwawe ko umwaka uheze kuruta hasi nta muntu yoronka ibiharage igiharage camye neza ku buryo avuga ati kweri kino giharage cari camye. Ibigori nivyo vyaciye bisama neza akavura kuva aho gatanguye gutonyangira ubwa kabiri abantu baciye baja gushirako akavu hariyo n'ivyavu twashize ko biranka kuyonga vyanze kuyonga rero twongeyeko kandi gake gake imvura imaze gutasura turebe ko kokokora neza na neza abasha ibiharage urushurwe rwarakiwe n'izuba nta biriko naho gihagaze n'amababi uyabonye urabona ko igiharage kigwaye akagara amababi yaramaze kwizinga n'urushurwe rwarahungurutse umwembe w'ibiharage ntituzogerayo. ahandi hatasizwe inyuma n'urwo ruzuba rwononye imirima mu gihugu ni muri komine Muyinga mu ntara ya Buhumuza hamwe no muri komine ya Nyanzarake na Makamba mu ntara ya Burunga. Muri komine Muyinga ibiterwa byabangamiwe cyane n'umuceri wari mu matuta n'uwo barimye mu misozi hamwe n'ibiharage. Umurimyi wo muri iyo komine amenyesha ko hari n'ibiterwa bitigeze birabuka n'aho akavura kabonetse buke buke. Mu makomine ya Nyanzarake na Makamba hoho abarimyi bamenyesha ko iruhande y'ingorane y'uruzuba haciye haduka ingwara bita umurandu, iyo nayo ikaba igizwe n'urunyo rwinshi rubangamira igiterwa c'ibigori. Nta kindi babona abafundi b'indimo babafasha mu gihe imiti izimvye. Umuceri wari mu matuta ujya batera mu mwonga wari watanguye kumira aho ubivye, co kimwe n'urya barima muhira nawone wari watanguye
kurabangana n'ibigori mbese n'ibiharage ariko kuva akavura gatanguye kugwa ubu biriko birasubira kugarukana ubuzima aho umuceri uriko urasubira gutotara ariko ibiharage ahenshi vyari vyamaze gupfa ndetse n'ibigori hariho imirima imwe yamaze kuba nabi ariko ivyabandanije kebuke bivanye n'isi ubu vyasubiriye kumera neza. aha mu ntara ya Burunga mu bice biherereye makumyabiri ya Makamba na Nyanzarake kuri Burunga Gisirica tumaze isi ine ata mvura igwa ubu twabonetse ariko hari imvura yita umurando ibindi bija mu bigori iyo izuba ryatse ibindi bica biba vyinshi bifite ibigori birusha urana nuko twari twabuze ifumbire bihorana n'iryo zuba umwimbu w'ibigori uhita witeze neza cane hejuru y'uwo murando ivyo bikoko ivyo bindi birya ibigori twarabuze n'imiti yo gupompa nuko n'abategetsi barabizi ivyo bimwe vyateye hafi makumyabiri yose bimwe vyateye ariko nta mugambi tubona wo kwirwanya uriho aturutse mw'isoko ugenda mugwera mw'isoko umuti wo gupompa nawo urazimvye nta mapompo ariho reka abarimyi bo muri Burunga uyu mwaka nk'igitereko c'ibigori bakatwese yuko icago bocicarira uburimyi bakafata mu binoci bakawushigikira bakaturonderera imiti bakaturonderera amapompo bakayaduha kugira ngo turonke ingene turwanya ubwo bukoko. uwo munyagihugu yahora abura hari itoborera canke nyene agatinya no kuritobora kubera gutinya umutura ku mutwe butaratamanzura iyo yiteye mu ngundu y'igitoke canke iyo yisakiye mu gisaka aho naho atari karakinjakinja mu mukenkekenke ukamuha imikoro akabona kwikora mu gahogo. Ikiganiro dukingira ibidukikije tukaba turiko turayaga ku bijanye n'uruzuba rwadutse mu kwezi kwa 12 k'umwaka waraye urangiye aho abarimyi mu mice itandukanye y'igihugu berekana ko tego bitari bike vyononekaye. Kuri izo ngorane zerekanwa n'abo barimyi bo muri izo ntara twayaze, Jean Paul Muhimpundu umuhinga mu burimyi n'ubworozi akaba akurikiranira hafi n'ibidukikije nawe yemeza ko mu ntara z'uburimyi yaciyemwo yasanze ibiterwa bitari bike vyarononwe n'uruzuba. Uyu muhinga nawe afise amakenga ko inzara ishobora kuzobangamira abanyagihugu biturutse kuri urwo ruzuba. Nk'uko musanzwe mubizi ngaha mu Burundi haraheze amezi abiri harabaye uruzuba rwinshi. Naraciye mu ntara zitari nke, hariho intara y'uburimyi yitwa Bweru, Buyogoma, Buhumuza na hafi Imbo. Aho hose nasanze imirima yarumye, cane cane ko abateye ubwa mbere bari bateye mu kw'icenda, kuvuga bimaze nk'ukwezi kumwe canke ukwezi n'iminsi mikeya. Ni mu gihe cane cane ibiterwa biba bigikeneye amazi menshi. Vyumvikana ko nka 90% y'abarimyi bazogira uruhombo rudasanzwe kubera urwo ruzuba. Urwo ruzuba rero ruzotuma hagaragara umwimbu muke nawo ushobora kuzana indwara, mbere n'abapfa bagapfa kubera umwimbu wagabanutse cane. None abarimyi bagiye kuba abandi. Abarimyi mu by'ukuri baragowe, bafise uwo bazoririra kuko leta isa no kumengo ntibiraba. Bazorira bahore kuko mbona bazoririra. Urwo ruzuba ruzotuma hari inzara nyinshi mu bantu, hazoba n'indwara zijanye no gufungura nabi, mbere n'impfu zigwire kubera ubwo bukene bw'ibifungurwa.
mu kurangiza kino kiganiro muhinga Jean Paul Muhimpundu ahanura ko izo ngorane nk'izo leta ikwiye kuzikinga mu gufasha abarimyi mu kubashikiriza ikirangamisi cyo kurima kizwe kuko bimaze kugaragara ko mu gihugu hari abarimyi barima imbere abandi nabo inyuma. Ikindi nuko abarimyi ngo bakwiye kwigishwa ingene bobika amazi abafasha mu bihe by'uruzuba. Muti none bo kwifata gute? Burya habaye uruzuba rwinshi cyangwa imvura nyinshi kenshi bibaza abarimyi ariko na leta irashikirwa. Reka turabe ubwa mbere leta yofasha kumenyesha abarimyi ikirangamisi cizwe neza co kurima ico bita mu Gifaransa calendrier cultural, kubera ko abarimyi benshi bo ngaho iwacu haba bavyirengagiza abatera imbere canke bagatera inyuma. Kwatera imbere uhasanga bifite imvura ikigwa, haje imvura ikigwa bagaca batera itarashikana hasi. Sivyo, hari ikirangamisi hinga bo mu burimyi barabatanga bararindira imvura ikabanza igashikana hasi. Ico kingo rero batanze kirazira kandi kukirengana kuvuga bati nka 13-15 zo kwicuma ntaboneka gutera mugabo hariho abatera kuvuga rero utera imbere cyangwa utera inyuma y'ikirangamisi cyatanzwe. Hanyuma hariho guhimiriza ubuhinga bwo kubika amazi cyane y'imvura bakashira mu bintu biyabika hanyuma bakazayakoresha mu kuvomera indimo. Hariho gutunganya ahantu havomerwa cyo bita aménagement de périmètres hydriques mu Gifaransa. Nubwo bisaba uburyo bwinshi leta ariko yobishobora ikarondera kugira neza bafashe kugira ngo ivyo biyaya cyangwa ahantu hose bashaka gutunganya kuko byofasha benshi kandi irazi ko no mu gihe cici cyangwa igihe atambuye hari aho hantu baba barimo kuko baba bavomera. Aho bishoboka rero leta yorondera abafasha tugatunganya ayo ma espace. Kuba ari nyinaho hariho amazi y'imvura y'amayoronekara kandi twakoresha mu kuvomera nk'uko twavuze kuri leta. Burya n'abarimyi bamwe boyabika mu bigega. Hariho uburyo bwo kubaka ibigega umwe wese amazi ava hejuru ku nzu akayabika. Dukunze kubona mu bisagara bimwe bimbuta utunogo bayabikamo. Burya mufata hari yaruguru mu misozi abantu bafite z'amabati cyangwa iki ajya amazi yose aseseka bakarondera ahantu bayabika ko naho utofata ngo ubake kuzare cyangwa ikininiya ushaka kuyabika haba naho umuntu yafatisha ikintu cyangwa ikindi kintu ushaka kuyabika ntaseseke cyangwa bakimba kanogo amazi ashikiramo hamukayakoresha igihe imvura yataze. Aha niho ikiganiro dukingira ibidukikije cyo kuri uyu wa gatanu igerekerezo rya 90 umwaka w'2026 kigarukiye. Shimiye mwebwe mwaduteze yomwe. Ikiganiro mwagishikirijwe na Batazaro Miburo naho buta cyari ikiganiro dukingira ibidukikije, ikiganiro mutegurirwa mukagishikirizwa na Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu ku minsi yose ya gatanu. Nino kuri kino kiganiro dukingire ibidukikije duciye dusozerera ko ano makuru. Nk'abashimiye mwebwe mwese mwafasha akanya kuko dutega amatwi. Ezira Tungimana mwari kumwe, ndabifurije kugira ibihe byiza.